Don atum, itum ahok hak abangke itum sorsa si puta un-e pon abangke. Imek angdeng, ingno angdeng si akehai ho kan sing bin lang ko. Si son ni son thom alam si ningje thotpo. Number one, people alangtum pini ning pung nangkok. Horen Sing Bey inut alangli helo pirthe athak. Non itum kachinine abangke hadi. Pirthe athak alam kedoknei, lapen aning kahenonei, poisa kekhoknei, monit aphan kahijimnei abangphu ke alangli helo. Son phli son pho alangli kechokche dun mati. Alam kedok, aning kahenonei, poisa kekhoknei, monit aphan kahijimnei abang lo. Non itum lahai abang chethan nangji pulo lahai lo. Ahem kedam ahem lulongle pini. Dulunia atum ha Diphu dam ahem lulongle. Neli methang mata kedamtang 18 aningkan, 2018 aningkan, 7 September arni ke dike alangli pensi kedam jo, keso ke, kelang dam. CM sa toi dohan. Kun asap itum ko sap si kedam lo. Neli alangli pulo dike poisa ave nangpon dike koson pon, neli pon poti pu dam na. Neli gari pensi dam tu, neli kepon kadokave kecho ke, keso kelang dam si kecho kejun ke kapon keson kepon piak son ongdung neli. Bag rongking lo pon neli. 2000 bak dokai alamar si ponphilo dei, kecho me ason an si ponphilo dei. Seta gate ke nangpidun longlo, sa hem dun choklo, hem alo pen bang nangkidunde dal, kamini ta nang-arding ma nangkaju ta. Ning dolang pu dei. Nangtum Dulunia havar adhok ta kedam ta nangtum gate nangpupe. Pupe. Neliphan ason gate nangpupe ke neli Karbi Anglong chot kali, all Assam, Delhi piran, India along ta pidang adim ke neli lidunlo. Jo kali dar aphan nangpupe nangkike pu kavelang. Akai Horen Sing Bey det alangphan ason nangvi ke. Rongkhang arat aphan, Karbi Anglong arat aphan hem kangpupe puke, as leader, as party leader, hem kangpupe, lang joi ki nomong le puke.